Tus me nyuam nyuj ntawm no yog Xab Laim Dawb Tw tus me nyuam, tus no kuj dawb twb yam tus Xab Laim Dawb Tw nrau nrau yav tas los ntawd. Tus no muab tis npe hu ua Xab Laim Kub Yiag no, loj thiab dua ntev thiab siab kawg no tus no. Me nyuam nyuj 3 xyoos ntau xwb, nyiam sib nraus thiab nrau kuj txawj kub kawg thiab tus no. Muab coj los tu laj noj zaub thiab tej thaum khoom ho pub qhov me ntsis rau. Kub haum kawg nkaus na, tus no kub thiab xim plaub lub cev zoo nkaus tus Xab Laim laus thaum ub kiag. Me nyuam nyuj luaj li no xwb tab sis tsiv kawg nkaus na, xav sib nraus kawg li, cov sib luag xwb ces nws yeej nrau tas zog lawm na tus no. Me nyuam nyuj mos mos xwb na. Tus no lub yim nyob kiag ntawm qab ntsov na tus no, lub yim nyob kiag ntawm no. Lub ntsov nyob ntawm no, lub yim nyob ntawm qab ntsov no li ib nti, ob nti xoo kiag ntawm no xwb. Lub yim nyob ze kiag kiag na. Qhov yim phaj kub saum no nyob ntawm toj pob ntseg muaj ob lub ob sab thiab ib lub yim hlua tswb ntawm no nyob qab hlua tswb. Qhov yim hauv pliaj nyob ntawm no kuj tsis nyob qis thiab kuj tsis nyob siab, nyob zaj ntawm no rau saud. Yog tus me nyuam nyuj kub yiag thiab kub loj kawg, ces zoo kawg nkaus na, tseem mos mos xwb. Xyoo tshiab no tseem coj mus cais maum tus no. Yeeb yam thiab cwj pwm nyuj mas kuj yog tsiv kawg nkaus, tes taw zoo kawg kiag, rau tes rau taw luv kawg nkaus tus no. Nws ko tw tseem dawb nkaus li nws txiv, nws txiv ko tw dawb paug no, tus no yoog tiag tiag. Tus no tej zaum nto nyuj loj tshaj tus leej txiv na.